Hay una soledad que no se nombra, una que habita en los ojos de quienes nunca levantan una copa. No es abstinencia, es supervivencia. Una respuesta silenciosa a un dolor que el mundo no puede ver, arraigada en esos primeros años donde el amor llegaba con condiciones o la negligencia emocional te enseñó a ser tu propio guardián. Desde la infancia aprendiste a vigilar cada gesto, cada palabra, como si la vida dependiera de anticipar el peligro en los rostros de quienes debían protegerte. La hipervigilancia se convirtió en tu armadura, un mecanismo de defensa tallado en la sombra del abandono o la sobrecarga, donde cada emoción ajena pesaba sobre tus pequeños hombros. Hoy, como adulto, ese patrón te define. Evitas el alcohol no por elección moral, sino porque tu cuerpo recuerda el caos que otros olvidan con un trago, un eco de tiempos en los que la embriaguez de los demás significaba imprevisibilidad y miedo. Ignorar esta verdad es condenarte a repetir ciclos de ansiedad y aislamiento, donde cada reunión social se siente como un campo minado emocional, y la simple idea de relajarte se convierte en una traición a tu propio instinto de protección. Pero hay más. Esa negativa a beber no es solo protección, es un grito silencioso por ser visto sin máscaras, por validar un yo que nunca tuvo permiso para existir plenamente. En la sobriedad forzada resides en un limbo donde los demás proyectan sus inseguridades, etiquetándote de raro o controlador, mientras cargas con el peso de historias no contadas y emociones reprimidas que buscan salida en el control excesivo. Esta dinámica refleja patrones de apego evitativo o ansioso, donde la intimidad se evade por temor a repetir heridas pasadas, y el alcohol, con su promesa de conexión fácil, se rechaza por miedo a perder el frágil equilibrio que mantienes. El clímax llega cuando te das cuenta de que no bebes porque, en el fondo, temes que un solo momento de distracción revele la fragilidad que tanto ocultas. Esa niña o niño interior que aún llora en silencio por el cuidado que nunca llegó. Es una rendición elegida en la batalla contra tus demonios internos, una elección que nace de las cicatrices de un pasado donde el cuidado fue un lujo, y ahora, en la adultez, te aferras a la lucidez como un último bastión de seguridad. Esta revelación duele porque confronta la verdad de que tu abstinencia no es fuerza, sino el vestigio de un trauma que exige ser escuchado. Al final, queda el eco de una pregunta: ¿qué parte de ti se niega a apagar la mente, incluso cuando el cuerpo clama descanso? Esta no es una elección moral, es el reflejo de un alma que aprendió a sobrevivir en la claridad dolorosa, donde cada decisión está teñida por el miedo a repetir el abandono o la invalidación. Si estas palabras resuenan en tu silencio, tal vez sea hora de escuchar lo que siempre has sabido, de abrazar esa sombra que habla a través de tu rechazo al alcohol, y encontrar en la comprensión un camino hacia la sanación, no como un acto de cura rápida, sino como un proceso lento y validante de reconocer las heridas que moldearon quién eres. Y en esa negativa persistente, el mundo te juzga sin comprender que tu sobriedad es un monumento a dolores antiguos. Cada vez que rechazas una copa, no estás eligiendo la abstinencia, estás honrando un pacto silencioso con ese niño que una vez prometió nunca perder el control en un mundo que ya se sentía peligrosamente inestable. Las miradas de incomprensión en las fiestas, los comentarios sutiles que cuestionan tu normalidad, todo ello son ecos de esa misma invalidación que marcó tu infancia, donde tus necesidades emocionales fueron minimizadas o ignoradas, enseñándote que tu verdad interior no merecía ser escuchada. Ignorar cómo estas interacciones refuerzan tu aislamiento es permitir que las heridas del pasado sigan dictando tu presente, convirtiendo cada encuentro social en un recordatorio de que no encajas, de que tu forma de estar en el mundo es inherentemente defectuosa, y perpetuando ciclos de ansiedad social y evitación que te alejan de la conexión genuina que tanto anhelas en lo más profundo. Pero la verdad más profunda acecha en los espacios vacíos entre tus pensamientos. Esa necesidad de control no es solo sobre el alcohol, sino sobre cada aspecto de tu vida emocional.
Te has convertido en el guardián de tu propio corazón, temiendo que cualquier rendija de vulnerabilidad desate el torrente de emociones que durante años mantuviste a raya. Emociones que, si se liberaran, podrían inundarte con la intensidad de un dolor primario que nunca fue validado. En el trabajo, en las relaciones, incluso en los momentos de soledad, operas desde un lugar de hipervigilancia extrema, donde la relajación se siente como un lujo que no te puedes permitir. Porque en tu historia, bajar la guardia significaba exponerte al caos emocional de los demás o a tu propia sensación de abandono. Esto no es fortaleza, es la respuesta de supervivencia de un sistema nervioso que aprendió demasiado pronto que el peligro puede llegar disfrazado de familiaridad y que la única seguridad reside en mantener una vigilancia constante sobre ti mismo y tu entorno. Un patrón que ahora se manifiesta en tu rechazo a cualquier sustancia que pueda nublar tu percepción. Y entonces, en la quietud de la noche, cuando las máscaras caen, te enfrentas a la paradoja más cruel. Anhelas conexión, pero la intimidad genuina te aterra porque implica soltar ese control que te ha mantenido a salvo, arriesgándote a ser herido de nuevo en los mismos lugares donde las cicatrices aún están frescas. Tu rechazo al alcohol se entrelaza con patrones de apego desorganizado, donde el deseo de cercanía choca con el miedo al abandono, creando un ciclo de acercamiento y huida que deja a los otros confundidos y a ti más solo que nunca, atrapado en una danza de esperanza y desesperación que refleja las inconsistencias afectivas de tu pasado. No beber se convierte en un símbolo de esta lucha interna, un recordatorio constante de que, para ti, el amor y la seguridad siempre han estado condicionados a permanecer alerta, a no confiar plenamente, a proteger ese núcleo vulnerable que fue lastimado cuando eras más indefenso. El clímax de esta revelación llega cuando comprendes que, al evitar el alcohol, no estás evadiendo una sustancia, sino protegiendo la última frontera de tu identidad fracturada. Esa copa que nunca levantas contiene todos los miedos no dichos, todas las lágrimas no lloradas, todos los abrazos que nunca recibiste, encapsulando la historia no contada de un yo que aprendió a sobrevivir a través de la negación y el control. Al rechazarla, estás diciendo, en un lenguaje que solo tú entiendes, que prefieres la dolorosa claridad de tu soledad a la traicionera comodidad de la desconexión, eligiendo enfrentar tus demonios con los ojos abiertos en lugar de ahogarlos en un mar de olvido temporal. Esta realización duele porque desnuda la verdad de que tu elección es en realidad un síntoma de un trauma no resuelto, una herida que sigue sangrando en cada decisión cotidiana, y que tu abstinencia, lejos de ser un acto de pura voluntad, es un mecanismo de defensa profundamente arraigado en las experiencias de negligencia o abuso emocional que moldearon tu visión del mundo. Al final, tras confrontar estas capas, te quedas con la pregunta que reverbera en el silencio. ¿Qué precio pagas por esta lucidez constante? No es solo el cansancio de estar siempre alerta, sino la pérdida sutil de partes de ti mismo que se ahogaron en el esfuerzo por mantener el control, como la espontaneidad, la capacidad de fluir con la vida y la confianza en que los demás no te harán daño. Este agotamiento emocional puede manifestarse en fatiga crónica, irritabilidad o incluso en relaciones superficiales que nunca satisfacen tu hambre de autenticidad. Si este viaje hacia tus sombras resuena con algo en tu interior, quizás sea una invitación a explorar esos lugares oscuros con compasión, recordando que cada no al alcohol es en realidad un sí a una versión de ti que merece ser escuchada, incluso si eso significa finalmente soltar las riendas y permitirte sentir el peso completo de tus emociones, no como una debilidad, sino como un paso necesario hacia la integración de un yo más completo y resiliente.
Detrás de cada rechazo a esa copa hay un universo de memorias corporales que tu mente consciente intenta enterrar. Tu cuerpo no ha olvidado lo que tu psique intenta negar, esos momentos en la infancia donde el alcohol en otros significaba peligro, donde las risas se convertían en gritos y la seguridad se desvanecía en un instante. Esta memoria somática, tallada en tu sistema nervioso, es la verdadera arquitectura de tu abstinencia. No es una decisión racional, es una respuesta fisiológica profundamente inscrita, un eco de trauma que resuena en cada fibra de tu ser cuando te ofrecen beber. Ignorar esta conexión cuerpo-mente es perpetuar la desconexión contigo mismo, condenándote a vivir en un estado de alerta perpetua donde incluso los sonidos o olores asociados al alcohol pueden desencadenar una respuesta de estrés que otros no comprenden, reforzando la sensación de que estás solo en este viaje, que nadie más puede ver las sombras que persiguen tus días más luminosos. Pero hay capas aún más oscuras en esta dinámica. Tu rechazo al alcohol no solo te protege del pasado, sino que también te aísla del presente, creando una barrera invisible entre tú y los demás. En eventos sociales, mientras otros se sumergen en la ligereza artificial de la embriaguez, tú permaneces anclado en la crudeza de la realidad, observando desde afuera como un espectador de tu propia vida. Pero hay capas aún más oscuras en esta dinámica. Tu rechazo al alcohol no solo te protege del pasado, sino que también te aísla del presente, creando una barrera invisible entre tú y los demás. En eventos sociales, mientras otros se sumergen en la ligereza artificial de la embriaguez, tú permaneces anclado en la crudeza de la realidad, observando desde afuera como un espectador de tu propia vida. Esta posición de outsider refuerza tu sensación de no pertenecer, alimentando una narrativa interna de que eres fundamentalmente diferente, roto de una manera que el mundo nunca podrá reparar. Las conversaciones se vuelven superficiales, las risas parecen forzadas, y te encuentras calculando cada palabra, cada gesto, para no revelar la tormenta que agitas dentro. Este aislamiento autoimpuesto, aunque nace del instinto de protección, se convierte en una prisión de soledad donde anhelas ser entendido, pero temes ser realmente visto, perpetuando un ciclo donde la conexión genuina se siente como un riesgo demasiado grande para asumir, dejándote atrapado en un vacío emocional que parece no tener salida. Y en lo más profundo de este patrón reside la sombra de la parentificación infantil. Ese rol que adoptaste siendo niño, donde te convertiste en el cuidador emocional de los adultos en tu vida, aprendiendo a suprimir tus propias necesidades para manejar el caos ajeno. Y en lo más profundo de este patrón reside la sombra de la parentificación infantil, ese rol que adoptaste siendo niño, donde te convertiste en el cuidador emocional de los adultos en tu vida, aprendiendo a suprimir tus propias necesidades para manejar el caos ajeno. Ahora, como adulto, tu negativa a beber es una extensión de ese deber autoimpuesto de mantener el control, de ser el responsable, el sensato, en un mundo que parece empeñado en evadirse. Esta carga, llevada durante años, ha distorsionado tu capacidad para experimentar placer y relajación genuinos, porque en tu psique, el disfrute está inextricablemente ligado al abandono del deber y, por lo tanto, al peligro. Tu sobriedad se convierte así no solo un escudo contra el trauma, sino un recordatorio constante de que tu valor reside en tu utilidad, en tu capacidad de mantener el orden en medio del caos, incluso si eso significa sacrificar tu propia alegría en el proceso. Un sacrificio que, aunque invisible para los demás, pesa como una losa sobre tu corazón día tras día. El clímax de esta exploración llega cuando te das cuenta de que, al aferrarte a esta abstinencia, no estás evitando el alcohol, sino evitando enfrentar la profunda tristeza de un niño que nunca pudo ser niño. Esa copa que rechazas simboliza todas las veces que tuviste que ser adulto antes de tiempo, todas las lágrimas que contuviste para no molestar a los demás, todos los juegos que te perdiste porque estabas demasiado ocupado vigilando el estado emocional de tu familia. Al decir no al alcohol, estás diciendo no a la posibilidad de repetir ese abandono de ti mismo, pero también estás perpetuando el ciclo de negación emocional que inició en la infancia.
Esta revelación es desgarradora, porque confronta la ironía de que tu mecanismo de supervivencia te está impidiendo vivir plenamente, manteniéndote atrapado en un limbo donde la seguridad se siente como una condena, y donde cada no a la copa es un sí a una vida de restricciones autoimpuestas que, aunque te protegen, también te privan de la espontaneidad y la conexión que anhelas en lo más profundo de tu ser. Al final, tras desentrañar estos hilos, te enfrentas a la pregunta más íntima: ¿puedes permitirte bajar la guardia sin que el mundo se desmorone? No se trata de empezar a beber, sino de cuestionar si esta armadura que has construido te está protegiendo o asfixiando. La verdad es que tu valor no depende de tu control. Mereces existir sin tener que ganarte tu lugar a través de la sobriedad o el cuidado de los demás. Si esta narrativa resuena en lo más hondo de tu ser, tal vez sea el momento de considerar que la verdadera fuerza no está en resistir, sino en aprender a confiar en que puedes manejar la vulnerabilidad sin perderte por completo. Este no es un llamado a la acción, sino a la reflexión profunda sobre qué partes de tu historia merecen ser honradas y cuáles merecen ser liberadas. Un proceso lento y validante que podría abrir la puerta a una existencia más auténtica y menos cargada por los fantasmas del pasado. En el silencio de tu abstinencia se esconde una verdad aún más desoladora. Tu rechazo al alcohol no es solo una defensa, sino un acto de lealtad a un yo que nunca tuvo la oportunidad de florecer. Cada vez que dices no a esa copa, estás reafirmando un voto interno de no traicionar a ese niño que una vez juró nunca volver a sentirse tan indefenso como en aquellos días donde el mundo adulto falló en protegerlo, donde las promesas de seguridad se rompían con cada botella vacía y cada voz elevada en la penumbra del hogar. Esta lealtad, aunque noble en su origen, se ha convertido en una cadena que te ata a un pasado de dolor, impidiéndote explorar quién podría ser sin el peso constante de esa promesa infantil, un peso que ahora se manifiesta en cada interacción social donde sientes que debes justificar tu existencia a través de una sobriedad que otros no comprenden. Ignorar cómo esta dinámica limita tu crecimiento emocional es condenarte a una existencia donde cada decisión está filtrada por el miedo a repetir historias de abandono, creando una vida que, aunque segura, carece de la riqueza y profundidad que anhelas en lo más íntimo de tu ser. Una vida donde la espontaneidad se sacrifica en el altar del control y la conexión genuina se pospone indefinidamente por temor a lo que podría surgir si finalmente te permites bajar la guardia. Pero la ironía más punzante surge cuando te das cuenta de que, al protegerte tanto, has construido un muro tan alto que ni siquiera tú puedes ver lo que hay al otro lado. Tu sobriedad, inicialmente un refugio, se ha transformado en una fortaleza solitaria donde los sonidos de la vida, risas genuinas, conversaciones espontáneas, momentos de conexión cruda, se perciben como amenazas lejanas, ecos de un mundo del que te has excluido para evitar el dolor, pero que, en el proceso, te ha dejado sintiéndote más aislado que nunca. En este espacio te encuentras atrapado entre el deseo de pertenecer y el terror a que, si bajas las defensas, todo se derrumbe como lo hizo en tu infancia, reviviendo esos instantes de caos donde la embriaguez ajena desencadenaba crisis que tú, siendo niño, tenías que manejar solo. Este conflicto interno no solo alimenta tu ansiedad social, sino que también distorsiona tu percepción de los demás, haciendo que interpretes gestos inocentes como señales de rechazo o peligro, perpetuando un ciclo de desconfianza que te aleja cada vez más de la intimidad que tanto necesitas para sanar, y reforzando la creencia de que estás destinado a navegar la vida en solitario, sin aliados que comprendan la profundidad de tu lucha interna. Profundizando en esta sombra, emerge el concepto junguiano de la sombra personal, esas partes de ti mismo que has reprimido por considerarlas inaceptables, como la vulnerabilidad, el deseo de dependencia o incluso la capacidad de disfrutar sin control, aspectos que asocias con la debilidad o el riesgo de repetir los errores de aquellos que te hirieron.
Tu negativa a beber actúa como un guardián de esta sombra, asegurándose de que esos aspectos no emerjan y confronten la narrativa de fortaleza que has cultivado durante años, una narrativa que te ha permitido sobrevivir, pero a un costo emocional exorbitante. Al hacerlo, no solo evitas el alcohol, sino que evitas integrar partes esenciales de tu humanidad, creando una división interna donde una parte de ti juzga y controla a la otra, generando una tensión constante que drena tu energía emocional y te deja sintiéndote fragmentado e incompleto, como si siempre faltara algo que no puedes nombrar. Una pieza clave de tu identidad que yace enterrada bajo capas de miedo y autoprotección, esperando ser redescubierta en un acto de valentía hacia tu propia verdad. El clímax de esta introspección llega cuando enfrentas la cruda realidad de que, en tu esfuerzo por no convertirte en aquellos que te hirieron, te has convertido en tu propio carcelero. Esa copa que nunca tocas no solo simboliza el caos externo, sino tu miedo interno a descubrir que, quizás, en el fondo, compartes rasgos con esas figuras que asocias con el peligro, como la impulsividad o la emocionalidad desbordada, y que tu abstinencia es una forma de castigarte por esa posibilidad, una manera de asegurarte de que nunca serás como ellos, incluso si eso significa renunciar a experiencias que podrían enriquecer tu vida. Esta revelación es agonizante porque desenmascara que tu elección de no beber está teñida de una autoexigencia brutal, donde te niegas el derecho a ser humano, a equivocarte, a explorar, por temor a que, si lo haces, confirmes que eres tan roto como siempre has creído, perpetuando así un ciclo de autocrítica que refuerza la herida original y te mantiene en un estado de perpetua vigilancia sobre ti mismo. Un estado que, aunque te protege de amenazas externas, te impide experimentar la liberación de aceptar tu propia imperfección y la belleza que reside en ella. Al final, tras navegar estas aguas turbulentas, te enfrentas a la pregunta más esencial. ¿Qué pasaría si, por un momento, dejaras de luchar contra tus demonios y simplemente los reconocieras como parte de tu historia? No se trata de rendirte o de empezar a beber, sino de aceptar que esta armadura psicológica, aunque alguna vez fue necesaria, ahora podría estar impidiéndote experimentar la plenitud de estar vivo, de conectar con otros de manera auténtica y de descubrir facetas de ti mismo que han permanecido ocultas bajo el peso del trauma. Tu valor no reside en tu capacidad para controlar cada emoción o situación, sino en tu coraje para abrazar la complejidad de quién eres, con todas tus cicatrices y potencialidades, entendiendo que la verdadera fuerza emerge no de la negación, sino de la integración de lo que has vivido. Si este viaje ha tocado una fibra en tu interior, tal vez sea una invitación a considerar que la verdadera liberación no está en negar tu pasado, sino en integrarlo con compasión, permitiéndote existir en un espacio donde la seguridad y la autenticidad puedan coexistir, sin que una anule a la otra, y donde cada no al alcohol pueda transformarse, con el tiempo, en un sí a una vida más equilibrada y menos gobernada por el miedo. Al llegar a este punto del viaje, la verdad se despliega con una claridad que duele. Tu abstinencia no es un acto de voluntad, sino el eco de un niño que aún clama por ser escuchado en los rincones más oscuros de tu psique. Esa copa que nunca levantas ha sido un espejo que refleja todas las veces que tuviste que ser fuerte cuando el mundo a tu alrededor se desmoronaba. Un testamento silencioso de un amor condicionado y una seguridad siempre en entredicho. Ahora, este patrón se ha entrelazado con tu identidad hasta que soltarlo sentiría como una traición, aunque esté construido sobre el miedo. Ignorar esto es condenarte a una existencia donde la autenticidad se sacrifica por la protección, robándote la posibilidad de conexiones genuinas y alegrías despreocupadas. Pero en la quietud surge una paradoja más profunda. Al aferrarte a esta armadura, evitas enfrentar el vacío interno donde el cuidado propio debería habitar. Tu rechazo al alcohol simboliza una lucha por permitirte ser vulnerable, por aceptar que mereces compasión incluso sin control absoluto.
Este vacío, alimentado por años de negación emocional, se manifiesta en esa sensación persistente de hueco en tus días tranquilos, recordándote que en el esfuerzo por no repetir errores pasados, has creado una prisión donde emociones humanas como el deseo de dependencia son vistas como enemigos, no como partes de una vida equilibrada. Profundizando, llegamos al núcleo. Tu abstinencia no es solo respuesta al trauma, sino autoexilio emocional donde te castigas por necesidades nunca validadas. En la infancia, quizá aprendiste que la vulnerabilidad era peligrosa. Ahora, tu negativa a beber actúa como ritual de purificación para evitar esa impotencia. Pero has internalizado que tu valor depende de la invulnerabilidad, negándote el derecho a ser humano en su fragilidad, reforzando el trauma y distanciándote de la sanación, que requiere abrazar, no negar, tus partes sensibles. El clímax llega cuando te das cuenta de que, en no convertirte en quienes te hirieron, te has perdido a ti mismo. Esa copa evitas no es solo recordatorio del caos, sino símbolo de tu miedo a anhelar conexión y permiso para ser imperfecto. Al rechazarla, eliges aislamiento sobre intimidad, seguridad sobre autenticidad. Esta realización desgarra porque confronta que tu decisión ha sido rendición a fantasmas pasados, diciendo a ese niño interior que sus miedos aún gobiernan tu vida adulta, manteniendo el amor y la seguridad como conceptos inalcanzables para ti. Al final, tras este recorrido, queda una invitación suave a reconsiderar lo que significa estar vivo. No se trata de cambiar tu abstinencia, sino de cuestionar si esta estructura te sirve o limita. La verdadera liberación podría estar en pequeños actos de confianza que disuelvan la armadura gradualmente. Tu valor no se mide por evitar el dolor, sino por el coraje de abrazar tu experiencia total. Si estas palabras resuenan, tal vez estés listo para integrar esa parte que clama por comprensión, no por más defensas. Y si este espacio te ha dado claridad, considera unirte a nuestra comunidad suscribiéndote. Juntos podemos explorar estos rincones, porque a veces la comprensión más profunda nace de saber que no estás solo en este viaje hacia tu corazón.